Hello, l'instinct de ciel de Jean-Michel Maupoy. C'est un livre aux éditions Mercure de France dont je vais vous lire un passage. Alors, c'est page 53. Tu pleures parfois près de la mer, ou tu pleures à cause de la mer. Au large, un enfant perdu joue de la flûte. La mémoire te fait mal, ou qu'on la touche. Tu ris et tu parles tout seul, comme un idiot, au fond de ton lit, dissimulé sous les couvertures. En écoutant tomber la neige qui ne fait aucun bruit, tu souris au silence qui s'épaissit, au ciel qui se vide de sa nuit, à la terre qui redevient blanche, à ton gros bonnet de laine bleue, à tes 10 ans perpétuels. Tu regardes parfois la pluie s'écouler sur la vitre. Laquelle de ces deux transparences est-elle la plus claire? Tu bois de tous tes yeux à cette coupe de lumière. Tu trinques à la santé des dieux dont le chagrin te plaît. Leur tristesse se fait quelquefois si limpide. Quel enfant es-tu resté? Que viens-tu mettre au monde? Rêve, théorie, pensée, désir? Occupes-tu le temps de ta vie à fabriquer des machines compliquées ou de beaux objets inutiles? Es-tu producteur de soucis, inventeur de chimères, négociant en amour? Le monde est un grand corps, parfaitement ajointé, dont la santé absurde ne fait aucun doute. Il tient fort à lui-même. Toi, tu en es là, maladie. Puisque seul ici-bas, tu imagines, tu t'interroges et tu espères. Amour, sans cesse ce mot-là à la bouche. Ce mot de forme ronde, si facile sous la plume, attendrissant la langue, cautérisant la plaie. Une pommade, un bonbon d'enfant, mais qui ne font pas. Et tes phrases pour le dire se veulent telles des corps ou des peaux, avec leur habit du dimanche, leur parfum, leur chapeau, leur collier et leur bague. Rythme toujours, musique clinquante, de bijoux faux. Doucement, ton cœur s'est vidé de son eau. Ce n'était pas du bon sang rouge, ce bavardage d'amour transi, ces façons de tristesse, ces pauses. Et te voilà bien bête avec ta pompe à larmes, à présent qui s'est asséché le puits. L'amour, dis-tu, ce sont des mots, tu fais des phrases. Tu mourras en faisant des phrases. Tu parles comme tu respires, tu fabriques des paroles avec l'air même que tu respires. Mais tu voudrais savoir pourquoi. Quel chemin suit la langue de la pensée jusqu'à la voix? Les noms les plus chers ne sont-ils pas dans la tête qu'une substance chimique? La phrase une électricité. Qui donc y mélange ces pigments qui te font aimer le bleu entre toutes les couleurs? As-tu des bords de mer, des villes énormes et des montagnes derrière les yeux? Une collection de visages aimés? Les mots sont-ils la peau de tes pensées ou leur chair? D'où ce sang s'écoule-t-il? Quel peuple en toi s'est assemblé? Pour quel discours et quel commerce? Selon quelle loi? Est-ce cela ton histoire? Ces affairements de foule sous ton front? La population de tes routes? La somme de toutes les phrases que tu as prononcées depuis ta naissance? Les mots entendus? Les règles apprises? Quelle espèce de discours ou de poème es-tu? Tant de voix en toi se disputent. Qui donc en écrira le livre? Il te faudrait pour les chanter des poumons d'oiseaux, une plume taillée pour l'envol, non pour griffer le papier. Or tu ne peux que faire face et t'interroger. Ce que tu cherches, tu le transportes, mais jamais ne pourra l'atteindre. Il reste en toi des zones d'absence et de grisaille, d'entiers quartiers de larmes. Ta vie n'a d'autre centre que ces questions. Tu comptes les matins et les soirs, et tu te disperses en paroles. Ta voix aussi est une horloge. Que font les mots lorsque tu dors? Se promènent-ils enfin librement dans ta tête sans souci de phrases justes ni de pensées claires, quittant bientôt leur façon empruntée pour nager tous leurs sous?
Se racontent-ils des histoires peu convenables? Sont-ils heureux de se retrouver, se saluer, s'embrasser, s'enlacer en quelques replis tranquilles de ton sommeil? Se moquent-ils de toi ou te prennent-ils en pitié? Plaignent-ils tes désirs ou s'arrangent-ils pour les satisfaire en douce, avec toute la bonne volonté dont ils sont capables? Se font-ils de la guerre? Lèvent-ils des armées? S'entretuent-ils jusqu'à ce que leur cauchemar se réveille? Répètent-ils interminablement la même phrase, celle que tu cherches depuis toujours, mais ne parviens pas à écrire? Règle-t-il leur pendule sur l'heure de ta disparition? Quelle conversation ton sommeil est-il? Avec les anges, les disparus, ou ceux qui s'endormiront après toi, celles et ceux pour qui il te semble être venu au monde, mais que tu n'as jamais rencontrés? Parles-tu au futur, au présent ou à l'imparfait? Fais-tu un enfant? Te mets-tu toi-même au monde et te retires-tu sur la pointe des pieds? Étreins-tu ta douleur? Connais-tu ta joie? Jean-Michel Maupoy, l'instant de ciel au Mercure de France. Hop, ça brille. Salut!